Сагарде болохтун күндүкөрөччилер бит. Саха профессиональный музыкальный искусствотун төрүттөччи Маржирков. Саха нурота каханере бейтин доголунан инструменттеринен керебели оркестрданы ден сырдыктык ыраламыта суверенитет ылылыгын өрөгөйдө аракемиге ситилен беги оннук оркестр бут быйыл сүрбеттис сылын туалла. Николай Павлович Петрову бу ол оркестр усурун сылаячытын онна сүрүн дирижерин көрөчтөн үксүн көксүнөн көрөн билери болу ден эми этиек касеп тоодет хабы оркестр терилегеттен кини бу дирижердан салаян келле онан тон элбахтыкеттон хим бир олур дүнөн иннинен от теке да хайханын бир кепсетер көрсөр онсо бу бүгүн бие касеген сиригер берсерге кехен белектер келен олорор. Ага. Николай Павлович эн буланан бу усалдан өтөрө битебиккин онна үс саста каржа коту сир дойду кихите болан халбыккын. Агам бир тууне элеге. Ити талан тыгындар хан араманыгар маягатты бир кара кыз ханга ден аластын жерден ба. Ол калжи этигер өскө өттөндөр мен агам. Вот анда буланан аттан кырдагар икилер үстер тулай калбыттыра. Тулай калбыта. 13 сааттан трудовой книжка тарыпты. Арен бастыгы отчетого бетте тынчы тоо сүрбекке лактыр жок. Вот. Кепсеттен кепсен дейді қа ағата Михайло Оннер ағуыны өркенін төріпті. Ағуыны көрді. Да. Ағуыны көрді. Оның бұл ана Мариеден Мариеден тұқта ғабет, әдейді ғабет, оны кенек кес болар бұл әлі. Кергені дәр бұл? Кергені кепсәнінің туының аған күрді қойтың деді 30 сеттілі әбет, әдір әбет. Ағам сүйтбек кейі өтөрюз. Онтан сұл ұстатығыр, сұл болады әйілгетігір кергені, то есть инетелер, онтан ағатылыр, оның лоқ... Төгірік тулайық. Меха білген деді тыңчы құрды страницалар дневник қалыларын тұрыр. Ол дневнигін дебу екі тыңчы Хүрбек кейілгі сүйіс сағын тұлар. Республика мен сүйіс сағын тұлар. Онны мен олық бағарын тұрамын бұл кені тұғынан көкпінен кенеге тағары ары кінамын. Улыхан олық олыр бүткей болмағын. Улыхан олық олыр бүткей. Бастықы тұн агроном, онтан сәрі жылғыр сәрі білеметер. Оны астақтыр, оны тоғызды ақтыргар еңен күтті қол бұғылылар. Еңен бұлы ана Бөбәкен ағаны Николайына ден сүйбебе сылт түріғық, кене бұлдан сағылықан әметі сұғытты нәхелеге ұғалдан әмет ұлайық. Оның екет ұлайықты бұл сандар ол серебір өметер үс оғыны төретін өтір біттірі. Төрдің тоғызылылаға өсі бір ұбайым төрір. Түнші тоғызы бейініс тұлаға Петров Павел Павлович сеніме білген алтын әттілің бір соғытық ұбайым бар. Теуінді мен түгіқ кейі ғылымын, ем мен төрдің үйгер тіріп біт. Ағам нар өкөзеші үлгі, декоммунист, етіргілі әрі білеметер Эти бир кылгастык түгөнөт такка соттулары уухалдан ыра чурапчылары маңалары тине соттуга баржа келен өлөкмөттөн келен эри аллаттырын ылары онда кийрен баржы дүгөр этергили баттаган кырыен олор буттырын кен ол военком биректин Петров Павел Михайлович деген кахатан ылан комсомол секретари болан бир отак кийине қалдыра мейілдір. Оның серігі бар батаға. 1906-1909 жылдаға Гаврил Иосифович Чаев, отчылырға обком первый секретарі. Үңгірін ұлан ағабынде бұл тыйыс мұра күтетігір хамы қотылыс, анабыр ұлуға дем бар. Оның еген партия ұйтар болды, үлен түрмегі күстәк болын, оның әресіпе пересәтілінен бараған ден соғытандыр. Учылырғы мен үстәқпін, оның сағыз кені бар бұта, көхін бейі ұже емеден, ғайбынан болан бұт. Ана бірге жек өйін тиер болық бұт. Ағам олары себе бір сәтілінің 15 жыл өлі әді. Ол емін оның
первый класска киребин, бейс класска дылы хыджан барамын, хаддара музыкальная школа, пианино, фортепиано клагар киребин, потом уже лбытетлер, он набор даннер. Баян клагар киребин дуджендер. Баян клагар. Энджордах, боланганан на кирдинде, ветер очитаго, там бы интеллигенция оголару нанды берер тугунан. Бар болот, тон, мин, агамы түттен, агамдаган улхан музыкальный слуга ина хуаты. Ием музыкальный слухта это. Ием ден тон улхан хумушу, тити, Новосибирской студиялар келендер бу Хеликаниттен Уалдын Гарустан баран Якутская земля ден журналга таккавы общественник была деминем. Истенер даганы Хомско наа чой донгер. Хоту дай дуга наа чой дуга лелен оттон Агамда те курук анавардар Анавар улустар бен курук ахталдар Дурепиттер бен Чё ба так он бисыл лелен бетті бары Этенге дорогай боламут Бу агон сылгады Курка калях бетті Анавар осколотын баян Клагер кирем барам мен баямат инструментами сухане. Хилькелер дием болла. Учитал бит, аре бир урока кальби питер. Че отут татюд дун нахтана фанерата, кёне фанерата бхана галан диетле. Хотя дием барам мен тутреп тербелете мен агам ол манек фанерана бхан. Того фанера мне надо, то каты скалерга надо дуди, но вот то бхам бьет дади, он бхам бьет битер. Тя ну ламун сункорок там брам мун осколо вот эти битер, аре баян ругья варе бит, он учитал бы пола брин стремями сух, он он каз бьди, о бу фанера тыр ругит дади. Тя ну бьет, и тык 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 бит, усерет тяга бит, и кили кнопка было вола маган хара бит. От тур манек туре манек тухтардах сураханнадах, вот тугер шуши кикунопка, эльбага дебет, оно бартан рухиддан. Чего нанан хилкурдук оно не веремет пит, он то вот он идя дебет, он не калемет, где он дон вот оно батта диета оно батты бит, баттам баран батты, а мы панировала, оно было оно бебет ливит, оно было были бы сарфиджи рога, Кей музыкальный слуга, бұдан түргені қайдар бұла. Бәні лыл деген ол мелодияны лыл деген ауын деген. Онтан әйлгетер де ол күдік арайпуынан де отан ол музыкальный стремені кәлбеттірі. Оны баяны көрем бан жектерген. Бәйті тегір, аны тұрам ол бұл оттына, оттықы, тұға, маңдық, аллара түйен қамсыр әбеттем. Әге фанера ғат, фанера өрін аға бұл пікті, жабар дені бейділдер, оны тұға бұл бұл алық. Қарақ бұтыры көстер, онына батта бұл пітті қорды, аны бәйті тегір, онына сөз ол меға аллара түйен алан. Де баян дем мандыга биттен онтан чекен инструмент курдук беренен. Хоту дойдулар, оголор, баянистар, конкурстаргар бастамы манна училища тухка Якутска Коракка Республиканская музыкальная школа дем барет, онна келемен кыттан турардахпын. Онна те билген бу музыкальный колледж бихи учталбыт Каженкина Анастасия Васильевна А чоловік бесіде, журі бесіде әтелеті етім ден, ханыр. Аны Каравай, Хотуды Петров коледен, Каравай ол кәлін Чайковская, оңня ауыты, оңны сөпір, Брамс оңня ауыты ден. Мелігінді ханыр. Ты кара дипломына ақпар бұды. Тыңча 900 итқасқа ағуынға. Сас, бұл музыкальный училищеттен очытауы білі. Та осыны Министерство культуры делегация, Эдер Таланна ғолыры, талар ден улустарына хадилдар ебит. Онын кодуда дуэти идилер. Ақсыз класс кәнеттен де болдынча сайын кәлі музыкальный училища тұттарсыз ден. Етен бар бұттарын. Оттын дөндірім өбілігін, оттын оны бәйім даған оттын. Ақсыз класс кәнеттен күрі кейі болам дегенін. Ақсыз класс кәнеттен училища кейті болан қалың. Училища тұттарсамын. Оны бірі мекаратыған бар, но училища тұттасын программамын баяңғын ен, кейдін ден бол бұта, үйрі көтеуі ол бұта, жағасын кәлінгі список қытын кем кейд бітін, көрін ден. Жағасырды дәтемін, көр бітім. Первый курстар списоктарға фамилиям ғоқ.
Вот мин кибита девятре, сыга кид тухта там была тема. Когда хохпун дима на себе двигатал рангалы кодим, он там. О, дядька. Сам он тухха учительская, он набивает учил дарбатер. Мин он на баян клагар Емельянов Валериан Георгиевич какие биты. Мин имею биучитал быт, бастын уячи вылади. Ол он кинеклаға келбедем. Келбеде веппен, он ол көрем барамын, ол тұқтаватық темен барамын итар болдаған. Ох, ән келбеден жөз сұйығы, әсебейді көрділіктен баран Петров Николай Денек декой, ох, ән атын сірге көреған, перу күз, әс, ұттықандық, ох, маңын әсебей курс бар, нулевой курс тем бар дейді. Ол нулевой курсын бұтыраған, бұ фамилиям бұ бар, келбеккенден біле, ақсыз қалас кәнеттен оны музыкальны школыны до конца битер битах полдам где, а я уж клаг битерем брам уже к хенкеллях питьонен до конца битер битах полам нол нулевой день какие нулевой день а нон музыка и где тугар юрагар лох хамы аннтан дали юрен битер дем колом он не говорит а он без к битеребин битерем брам толлар распределение нен моя ортоскола тер она на вот все где он на таком класс баян клагынын учталды абытым. Онны же учишене битер бі поламын сразу армия алып біттіра. Олады тақпына. Онтан армияттан келем бірамын еме үрлі әбітім. Онын мәң қаңыластыр майалар еме бігі бі әбіт ол біттендер еме тәлдер. Потому что мен келер бір бары тәлдерге бастықынан тұран ол осколы бар. Онына Василий Павлович Винокуровка, каталог, отчелога хамы, лох, дюхи дербирем элерете, он на байни ставит. Он на тон гастрол, ларга бигах не нарекете, эмиха джавын, Анастасия Васильевна, Династа, Варламова, Иван Аргунов. Отчан, я не был Ирах понюрдети нем деген ол институт кабарганду эбетер ким нәре ыталларды. Мен булганы ол чөннүк ол 1900 аунагыз кылдык маяга лелебитим. Онтан булганы бидде ол ДК бу Колковскаятны ДК дом культуры ныддылар. Те урук коюп битер бит выпускниктар народное отделениелер барым университетин дендер. Мен отчеларға арей кірдік білімдерін барамын Владивостокскай институт искусственгі тұттарсым дейханы әді бітім. Туғынан баянынан, баян бұнан. Оны болғаны, те олың ғырдылар, оны кәлбепіп болғаны Министерство культуры отдел кадр начальнығы отчеларға Кузьмин Виктор Егорович тем бар әді. Кені қомай бұды әбіт. Я бігі Бриатія, Улану Докоракка, Институт культури гінен, Народний оркестр, інструментний кафедралар, факультетін гінен, саха студіятін тар'єр болды бұд. Ол саха студіяті, саха музыканыны бейсі көтімемет, саха оркестр тар'єк бара бітті. Ол дінақ бұл саха оркестр тар'єк біт, етір ғылы бастам мұспыт ол Виктор Егорович Кузьмин. Дел кини было мот барам униста мот кимеро и килла та кимеро бисилла та кимеро был битер бит студентнер было мот где-то во это кор таки хи на мунян мунян абитуриенни уланды я барабат. Кески люкерен нарити нек улелеб теребити. Белгин келемин белгин да ана курук тетевин и ти хагар кестерин бастан терилитер улелебит и ти Виктор Егорович Кузьмин. Кини было кор бихи киен тут тасабит киребит. Кенді болған төттірім анны кәлін Сардана фабрикаға сайынғылы, күхінғылы, отшаларға күхінғылы маны чырны бұркалақ. Көстім. Көстімдері комплект бейеға қантан болған сүйрен көтін оңыттырыр. Бұл студенттерге. Бұл бейеға студенттерге дейін. Аны болғаны Бердігістәк республиканский маршеской егір. Василев Сентебич, оны Мария Васильевна Махначевскай хакастыр. Он тугатын барытын соған бәйті қоғытық аэропортқа кейлен көсіп бітіне үйдебін. Көтен кәлен ол көстюмі, оны кәлен инструменттері кәлен кафедраға, ол институтқа кәлен бейіға тұттарар.
Келен нар кетен, хайда уйрен агайд, уапсайгы хайдагы. Онтан бу комуйогын икис үхісті хыл бұтыгар бұттыда жүттен бараған бұтыға жан. Тон улыхан тұғын толыран бар бұтәбетті өтчіғана бұтта. Әсібәтін кенегер қаллары деққа. Кенеға бұросты бігі мақтана бұт. Әме бір улыхан бұ хүжі күлады келдер бұтгер, бұр кесті тәрелдергер. Онтан жа тоғын ике, тоғын үскі бітәрі бұт. Он нам корок, кстати, это трикер Ола-ола-рыйта был бы. А он ассаллах под кабинет подер киренка бы питала, а там баню нарола-ла. Эким нахтаки то-то бит не был. При министерстве культуры министерства то он на правительство был. Бесилан Юрина Битанкали был саха студия то ден ипыкыт. Хотя бы чьи-бы олар кельбеки бары специальность, они на раз специальность тахат. Дёби его ото пьесу луска, эн канды горюн тан, эн канды горюн тан. Джан на барар, хотя бы музыкальный школа, джо читал ба кельбитин, юрик и твёгу баттара. Ол бы игар была на сыл иннине, эти государственные инкюти ансамблын, Геннадий Семенович Байшев, Усар Ансалаячилах ансамблы, Бастыка президент Михаил Ефимович Николаев, театр танца мурар. Картектонюнаха бесылы егер студия нығыдем и беси бешкі сувенирден улхан ансамбл барат институт егер. Онны кыттабыт. Россияны бартын теле кариевет гастроллан. Монголия болын, Аркадойды, Польшанан, им бартын нағыдемыт Европанан. Ол студия нығыдемыт. Ол нағыдемы пылана, ол... Были институты, игр очень хоюсы ларе тур, мы на ходе ратух паяте. Ол когда барен, то биехлоганы билюет это курдуханы бин, биеем бир того общество знаний индине коммунистическая партия сиен урок тарнтием это зачетный экзамен, им бит тут вот. Марксизм. Обязательно, барете. Он на был на ол институты, игр каста землячество ларе териелдер это. Олар монгол студенттері землячество олары. Олар бәдір ансамбыллақтыр, Каракай оркестр күрдің инструменті ансамбыллақтыр, үнкүйлі ақтыр, рығытты ақтыр. Ол күрдің Тувинскай, Бурятскай, Нютча, оны ол сақалар бекелі ақпытты. Ол оны бартын түмен баран, ол Виктор Васильевич Китовтен, Сибискі сувенир жен, аңды дігі білдіп ұлған ансамбыл тәрер. Ол оны күтті Бастыкы концерт пыппылана оркестр. Төмен ол землячества хыдямын, студенны хыдямын уже мен уже халай әретім. Халай әрталаның көстін кереммірді. Көстіп пыллах. Аған қаны. Күнігін как бы... Та қалбатық аған қаны. Маңды күнігін тұқты біт. Бары бігі өріне біт. Онта кеәті мүністің репетисиелі бітір ол мен. Ән халай әтші бол деннер, отчыларға ол землячества бәбіт. Хақы культуратың көздері үйгенінің ұжы оркестр оң ереті. Тығынша 910 сыллаққа Сергей Афанасьев Зверев күлі тоғын сағын тұлы сұнтарға. Үбілейді олған концерт болар. Оның ұлан ұдыттан бігі кәйләмет Виктор Васильевич ол сұнтар администрациятын күтті кәпсеттен, бұғылы кәпсеттен бастығы концерт бұтын. Сергей Афанасьев Зверев тоғын сағын ұғығар онына тұлар бұппыт. Түкірдің білейін болғаны Сергей Афанасьев Зверев күл олатыны үнкі театр үлілігі дебіт. Отчылығы ол тоғын сұллақ онына бастығы концерт бұт онына. Елгетігер тұғынша 911 жылаққа Горки Корокқа барамыт төрдіс всероссийскай народный инструменттер толырачылар профессиональный конкурсқа барамыт лауреат болан келебет. Иті 912-ге үнкі театры тәрелілер, онында уже Виктор Васильевич Китов, Геннадий Семенович үйкетті көстен, де бұ әйіл бітірер студенттер бүккөйдданын әйі театр болығыт, оның бәғат оркестрді ақ, қайдар болуқтақ театр ден театр. Бұ бәлем оғылар жылдыр ден ханалары, ханадын әппіп болықта. Олында ол кәлендер бігі тоғын үске әйілгітер кәдер бітер театр директоры Алексеев Александр Иванович.
Геннадий Межбайшев. Бастан билбек курдук кетилер антан. Бастан билбек курдук кетилер. Антан уже кинилер. Болды даны сразу белдерге ыңгырандар. Кайда ара бу бартым анды кетсе суубу тахаллан ахаллан тухта улуханга хаттары көсөбөккө бит. Еще байттерин жакка. Үнкү театрыгар астаавар кийрен калды. Жонтон бу сүйбе хеттеу. Онно Вилляти бит, мусустор хюльбеттеген түрәбі күміттенен аға бұт оркестр. Бастығы концерпы тоғын үшілақы ол бұта, Дека Колоковска ол бұта. Олхан күні жыл күтті хетімін аға бұт кетті. Анын түгі бұт еме, да, кәнеке болан республика күні болды. Хем бір атын тұқтан ұраталақ болақ кетті, үліға қамнысқа, қайдаққан қайыс қаларына, неген хайдағыты. Беге білден тұрыр, оттын. Ол тоғын үстен тәрелек бітеді, біле, хақа херен музыканы искусстаты, біле, идеті біт, хақа народный оркестрден хуғаты. Арионнарға самодетеліне оркестрдер балдар еті, музыканы училище бітір студенческай оркестр бар еті, бәйбіт онны күтті бұп біт. Онтан мандық тәрелекті оның бейі ам бастығы болар болақ бітті, бастығы дейді біт. Музыканару бары дүгөрөктөх, онна тахама үддүк профессиональный тахам болду. Олата бле бирин репертуар бутер, анды дүк классика тахалан хахама тигер тие, олон кондо олур тие, ондук улахан кең репертуар дахулар болот. Кетонун кедик бастыкы оркестр болар бүгүтүн, те ондук халкалар бастыкы кылдарга баалдыра. Бле келли бит тааны Ам бастыкы вопросын репертуар болар. Қандық бар коллективка. Өсі қырдық костюм, қанды бұстыпайдыр сыйынан инден кәнеке болар. Қан бар бастан тұрын репертуарым болар, саңат әрелілер. Коллектив онын болар бе. Репертуар бұд олық хуағыты. Баратын бәвіт оркестр бұд боталанына қолаттыр. Мен күттілер әспет бұл. Осынымын костяға бұд өт боламыд репертуарым ұртық бұд. Келеміз сразы сақырғыларын, сақа матыптарылан мұт, ән батчаналаған, ән батчаналаған ден дебетер барам мұт, құрушқадан де бардың оркестровка партитурын ұрауын. Партитурын ұрар әме бір ұлақан үлі. Бір көпкірі строка мелодияны ланғын, арас инструменттері келдіренген. Ол келдерді қауыл инструменттерін, нар бір мелодияны ойын ол батын көрдік, бәйін тұспы мелодия аяған. Ол ең саң авторства күрдік болар, пашти. Профессионалі тағымнақ үнкі театры болды да, ұлқан формалақ балеттары, спектакльдері ұрыннады болады. Оның үрді біл кәлбіті, оның сразу беге, бұ Сақа Республикатың композитордары бараларға жәмін бейді-бейді, жәмін бейсі әммен, ұчыларға жа, Сақа бастығы композитор Захар Касимович Степанов. Әме бейтіні училища үйреті әді біт болады. Оның бары үшеу бағдық бейтіні көрсен. Кенері кітті Аркадий Васильевич Самойлов, Владимир Васильевич Кисенофонтов, Николай Савельевич Берестов, Кирилл Афанасьевич Герасимов, Полина Николаевна Иванова, Егор Ильич Неустроев. Я бар, уақтар бары. Ұчыларға ұнчы композитордар кітті жа, кенері кітті Уже сыл болат әйелгеткер бастықы Саха Урутын серін томын тұғынан бастықы спектакілі Аркадий Васильевич Самойлауы кітті үлелігін бастықы спектакіл бұд тұнына таққылды. Кестің құнтта боқсор үйті, ойын темата кәдер. Онтан Владимир Набоков, Лолитатын, Валерий Филиппович Шадрин, ден композитор кітті білгір үлелігін таға. Тақсыты болар. Ұраты лақ музыка болады. Иті, тем анна ұлақан туға тәғатшыларға. Тоғын тесі лақа тыннақ доғылынан, хақалы инструменттің доғылынан оркестрдақ, специально композитор құрыбы партитура лақ, олаты айар музыка лақ, үнкі дүйіті тақыбыта. Тем анна көрекі ұлақан туға тә. Қандыры туға тә. Соғытшы та білі. Ол енінен ар опера театр кейінігер хақа балеттірі, Тегергариян кені болдың, Марк Жирков кені болдың, таққы бұта симфоничық оркестрді оғылдақ болды қандыры. Оның білген болды қадыр байды, мәндік сақалы қомысты тұйығыр, танцыр бұт, оңыр, көпшілдер бұт, түнкші тұқтылар, оның партитуралы интерегіне музыка таққы бұты, наға соғытшы үшуі байды. Оныңтан бе қанаттан амыт ол сразы боқсыр юу таққар, Николай Савельевич Берестов, бұ сақа туғын-туғынан
Саха улоган тухунан ден атырмун ката таккар, чатын дебаратурар. Антон котугу дойду, ерхадан ата Захас Константин Степанов кене таккар. Бәйенге мия яғым батты? Бәйенге мия музыка орьевын, только мен бұл аны білі үргі иін бұл баққа қадыры. Олың қағызды қайын ден қадыры стратегиялы амыт, онын үлес біптер ол Геннадий Семенович Байышев, Николай Емельянов білі олың қос сюжеттерін. Көрен мейін ғырылан, қайта қанымы бұл, мен игейім әндік бұл бір қараны ұңырын көрек қаден. Чайын бастықы отты дойду, айы маған қақалығы үші өбәді, құрыйден соғатын тұрар дағыны мен. Олған ол тұғы отшыларға құрый бадақ болдам дейді. Нәр ұттан просто инструментовқа, апробуатқа, топсаран оңғыны еңірер оңғырар етін болдай. Құлттан арды құрып бұдым ол спектакл. Ол қанқыры тұлық әгелге цыналарға ойна тұғыт көңігіт. Тұн білген... Тінтен ғамай жа солталақтары тұғы қанығы. Білген Санкт-Петербург консерватуры етер. Николай Римской Корсаков атының консерватурия барамыд. Солин концертін құрын тұрында ақпыт. Ол түген мен ақтан ақым барамын. Оны... Реквием ағылары да? Оны Сарданым Кинская тыл бастақ Анна Хматова реквиемін. Бұл бігі Республика Народын артистка бұд Зоя Петровна Богданова ақпыта. Олық Россия пашты бастықы ұйылақ. Потому что нүтчалытын Владимир Спиваковтен ұлы дирижер виртуозы Москвыден бәтін оркестрін күтті Анна Хматова кенін Аллы Демидова ақпыда нүшелдетін. Онтан үккейін бұлланы бұл хақылы болан. Дебе Санкт-Петербургді кейінбетін ұсағып ұпыд. Онна ол консерваториям алы залығыр ұстапайдан тұрарды ақпыда. Сонын концерт ол зал мұнырғылған историялақ, акустикатың бұғытының Европаты дүсместенілер. Петр Ильич Чайковский, Федор Шаляпин, народный Иван Прокопович, Эльбах, госэкзамен, Нарин, сольный концерт, Россия, бар оркестр, Золотой корона, Кылкомис корона, Кирен, Кирен, Киллер, Битербитни. То есть он, аях прямо оркестр, Киллер, он, Битни, концерт бұтты түмігінен, онына бұл айыр өлебетіне түмігінен ол келді біттірі. Ол просто ұлған, он тұрды ұлған сыны бұл әтеркілі. Мен де Кулан Кугасаттақ тұлық олыңқа спектакілі үкеті көр бүтім. Құлысты берген. Құлысты бергені. Оны боланын бастық көрі бәрі томанық үшіге еден көрді оғым деп әтті. Онында екесі кәбілі әме Санкт-Петербургі оң үргұтылар қыттары ұратты маңық олық үссі декті маңық тыңнанан қалбық күрдіға. Оны кәне кетті Қырымпаны әппіппіттен әппіпкетті. Оны олар ең олық жинақты кейі көрін тұрдағына кейрері бітеті тұлық. Нұрот инструменін тұйына кейрен біл, оның ғоңырыр күхтаға біт. Ғоңырыр күх. Оттын, бігі сылбы задача біттен музыканлар звука идеал мүшелітет тақы. Бұ, дұрған чөпчалын көтті әні болар. Олық бұт тұқар оны көтті біт. Тем более, бігі саға оркестры болар бұп бұғытынан. Ола ата саға оқсыр тәбәр инструменттер, музыкал, қомыс бұп болын, дүгін бұп болын, танцыр қылығақ, еті білген қыл, қырымпада, қыл қылығақта болын. Барты бігі қа бар болықтақ болады. Ол оны көтті жәуін, білген тұға үлеті күшке бар тұр. Руслан Прокопович Габышевы күтті білсеген еті онтан таққы бұд. Кені жинақ қыл струналақ қырымпаның орын бұ оркестрге әме халғын күрдік, әме краска күрдік келдерін тұрында. Бастықы жы концерт бітер, қандығыр спектакльге онында келдер біппіт. Сразы репетис, концерт көнінде жүнді көлендер. Жинақ тұқ бұдын еңді. Етік кем үлігірі, әйтін күтті оркестр күтті, кем әрі ұлла тойықтаты дұй бітер. Просто маңдық жинақ қағы бұл келді. Тұқтар бітерін бұл бұқырдық болуылар да? Сөздер бітерін бұл бұқырдық. Бәрі бәлі бәттер көрі әтшілер бұл. Но подсознание
генетическая память тенге бар. Олата былырги төрет инструменты бит, нектере биттен сразу хуктан кален. Ит инструменты Руслан Габышев кенен, онны те ансамбл кылсаха кенен. Тоғыра наха күшке онны пір том ылынылар. Дүңірі нен хэм бір хэгэрэн вэрэт таққа тиген дебат тэти былырги дүңір дарэнген. Дүңірі? Ити тэстара хайдақ тэллян кэлэн хэбэй. Бихе саха хомус пут этергэлэ космоска кэтта тиде ватта. Да, кэнэ туғынан алу. Вот, кэнэ чэпчала. Тугудэ биэтэр кэх пут суах. Ойын дүңірі валлана, эми ол курдук колобур манна андэйду конференциялары бэ ау бута туқта бута. Эми улахан тахамга турар билигин. Он к нам баран, бу ойын дүңүрүн чисто музыкальный бу оркестр өссө бир инструменты ден кии тут прямо лох кини назначение на кини берилер тугунан туттар кайдар мен все-таки бу наха тухпай бургеттен сир том наха сакральный инструмент он на ойын биятын дүңүрүн этергилер кии көрбөттө тыйпат этип атты балар ине дилер же кол ол курду онун киниха стилистический инструмент том бии дүңүрүн киниха маарынды курду дүңүрдөрү именно оркестровый инструментен оңуру канады дияныбын онун тебии мастерди кытта у меня человек эти были моя гавастан или битан были у оста у избековка ходил под балы павлостин он на меня окинет и говорит дрон рарите а на павловской мяхалас павловской афанасий бродников тем барите дух то манул хон дюнгер дере нар дюнгер он рот на юре терите он на кинет никто хона хатам бат улелявитим он на ол бу дүңүрү дүңүр биле туук болду тири болан халгын опсай бу эге халгына кайтак камсаанытан давление кам бу тугун айылга халгына кайтак камсаанытан ондук же туукты бия болду аны бир кандай нотаны тутар колор бир раз улхана эмнелер ойнор булак бетти онно хоргор тыгабат тухтан халбыт илья албыт кая барбыт түгөндөр ийин бар булачылар ол кийин ул Афанасий Бродников кытта бир дүңүрү манык оттотугор кенинин өтүрөн көстүбөт өтүнө манык темир ооботтан баран настраиваемый гана настройкалыр көндөрөн берер гана токуйдуйжупите он тугубутун билигин бул Василий Николаевич Атлахов кытылер ийдебин тилиндер ажаган он тугубун олох Афанасий Николаевич үч жыл болду почти лепит ону кытта ол ити улхан табыктары ити атлахаптар усадьбалары жыып улаа көрбү күп бул ити улхан табыктары ийин оңорон муну мен бияка оркестр бите бир сылы дүңүр комплеген белектен тур жонно звук көжөхөнө звук дорогон көжөхөнө каанды бип солист музыканттар оркестр колор музыкант икки түгүл туга улахан бэте бу значи туга тахама ондук аалдыр бияка музыканттарга эн колобур хоготок солист баянисткинду эбетер гитаристкинду или оркестрге оркестрге олор ке жиннак профессионал ток парайнини бартын оньюр бэтин парчаны оньюр онун мен оркестрим артисттара хамы үддүгүт алаана үддүгүт ахамнаах музыканты жыйнагыбын кинеге мактанах баарыбын оннотон теппитин курдук ырыаттарбын актан бары актыакпын баарыбын баралыгар бирге үлөспүппитер ону үлөхе да турарбыттар просто мен мактанабын сүгүрөбүн эмнек жолу улахан жөндөр кытта оркестр бийгелелен хаха музыкатын хаха ыратын бу сүрбө бес пластинка так диска так кыгардылы бартын бийгелелеспиптер анан разгастролга жыппытер мааны эпитин көрдүк Марк Николаевич Жирков саха музыкаты деген кинегетер хаха муга каханы ребята туспа инструментальный бята музыкалак бята оркестрдак болуунан хориен турар ол миссиятын бу мен халаячы да замечательный деп айтты да кени да замечательный керебелие керебелие оркестрдак болууга же вот антуататтын тоогон тоолага же тоогон ишке сетеке же тоолагынан баран кем болом баран бу кини эпит миссиятын бийи кадыры до конца
оркестр дах был он мне багаровен, судьбе тегл устата, бие оркестр бутер она судьбе балет сорудилар, судьбе балет партитура тегатар, он на гетту устен такка айм не намустут, партитура лан, нота лан, нота гату херами бартен, ол бигар улхан гара конечно бие бие саха, омук пукене хоту дойдулар мелодилара, он на Улахана сахавут матиптера, олдинен зорби аргада до дикиневар, Россия дикиневар, ол он только потом бардан билин это гилы пир хоска тюмилен хатар, он только потом все даны эвиллетер кунай, он имен тюмемен бо республика хюстлгар хюбекелга хадер битербекиен Бартин биси готовим антологии якутской музыки, ян курдук омар буки едем мин. Бартин отцифровка лан информационный цифровой альбом курдук омар буки. Те сюжу лаханули, оно омар буки бару, но ну тимер бепалдар. Каханды хиппет кана цифровой блиген анагуянен цифровой тухакирен. Он ну хатан анды дубарта любой кихи, любой дирижер, любой оркестр кирен кнопка, ну вот там, лан, ну вот этот костан, лан, он только на хабаре. Вот такие вещи. Дело бар, тогар улахан улелер хорптар тралары, биги бусахалар, омук бухита нантон эми биллен костен, андой дуга тугаре бирер бит эбиллен тахар баллади. Маннук бай дах бутиен, ага. Нада шуе кепсетинг. Он джекергенин тунан улагай пака олордум, ага, а соттанкер бизим бием бием боларевит. Джен кен джен этергелы барта чугай, он не хакуруп вил болар тахтарна, кие улеир болар, анан конечно мин икке киста олахпан, вот анан улхан джендер баре. Музыка на таллоларду? Музыка не, музыка хастыгастарите гнам баран технический эту нам бардалар икен дагана. Хахалар музыка бұттығынан нәдөсі әлбәғі білектәқ бұттұрар әбет. Оннан тұн бұ өлелі қамдығы жер жоңы баргытығар мақтал. Оннан тұн ете сұрықтарғы барда олыққа кердіндер ден баға ханабын әтебін. Оннан тұн олық туспа жаванны көсі хайдан саха нұруатын доғуала болан андай дуга билле турун ден. Ахтал. Күндүк өрөччүлөр келер бериге мээ керекеп сэннах кийхэгэ кыршык кадири.